Thawngṭha lei ah kan kal lai i caan kan neih chung kan chim ko lai i tutan ah CBC USA nih an i thimmi tlangtar kha tawi tein van chim ve ning law ti ka duhmi si. Ka van rel colh ko lai. Johan a ngan 17 21. An dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Cu vial cu si ko seh, an dihlak in pakhat an si nakhnga thla ka cam. Pahnihnak rel ka duhmi cu Matthai 19 pali in paruk. Jesuh nih cun a hramthawk in Pathian nih nu le pa a ser hna. Cucaah pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fon lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai, tiah sertu nih a timi Cathiang ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo i pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam ta ning. Hallelujah, kan Pathian, a bia ṭanhtu ka Pa, na Thiang Thlarau in tuzan zong ah hin na bia cu chim ṭhan law, chimtu ngaitu kan dihlak ca thlarau lei hlawknak fiannak a kan pe tuah cang hram ko seh. Na kan pek lai i na fianter lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian nih hi kong Bawipa nih a chim tikah hin ka thinlung ah a chuak ngaimi cu Trinity kha si. Khika i hmanthlak ki zoh u law Fapa le Pa le Fapa le Thiang Thlarau. Hi pathum hi thumkomh Pathian tiah kan ti lengmang mi hi a kan chimh ko rua ti hi pakhatnak ah cun ka ruat ngai. Zeicahtiah cun khi pathum khin pathum in ai phuang ko nain pakhat an sinak kha lang peng. Cun pakhat Pathian pakhat tiin a lang ko nain pathum phun thum in ai phuang lengmang. Pa dirhmun in ai phuang, Fapa dirhmun in ai phuang, Thiang Thlarau dirhmun in nihin tiang zong a kan phuanpi. Hallelujah. Nihin tiang zong Thiang Thlarau in a kan phuanpitu hi kan Pathian hi a si. Cucaah cun hi Pathian nih hin hi bantuk nun hi a ka zumtu paoh cu nan nun ve awk a si. Hi bantuk in hin nan cawl nan cangh awk a si. Hi bantuk in hin nan dirhmun a si ve awk a si ti hi a kan chimh hrimhrim ko ti kha tuzan ah hin van langhter ṭhan ka duh. Kha thumkomh Pathian a sinak hi hrawh a duhtu pakhat pa um ve. Hrawh a duhtu pakhat pa um khakha a tuanbia sau tuk lai i pakhat te van chim ning law Mathai ngan pali chung nan rel ahcun nan hmuh lai. Mathai ngan pali pakhat in 11 chung kan zoh tikah Bawipa Jesuh ni 40 chung rawl a ul i a hung rat tikah khan thlarau hrimhrim nih khan thumkomh Pathian i pakhat a si vemi Thiang Thlarau Pathian nih khan Fapa Pathian kha a hruai i ramcar lakah a kalpi e ti. Ramcar lakah khan a kaltak ti cu si lo, a kalpi. A va kalpi i zeidah a onh ti ahcun tukforhtu pa kha khah nangmah kut ah kan pek, nangmah kut ah a um hi, hi Fapa Jesuh hi nangmah kut ah a um hi ti kha nawl a pek si. Cucaah cun olna cun Satan kha a ra i Fapa Jesuh kha amah lei ṭang dingin a sawm. A sawmmi kha phun thum si kha mu. A sawm ning kha phun thum a si le phun thum kha ka hei ruah tawnmi cu Bawipa nih hin e rak ti seh law zeithla kan lo hnga ti bak hi ka ruat. Bawipa nih hin e rak ti seh law Satan he hin vawlei hi uk viar hna seh law zeithla an lawh hnga aw ti bak hi ka ruat. Asinain khakha Pathian nih a rak i tinhmi si lo i Fapa Jesuh zong nih ai tinhmi si lo i a voi thum ning tein voi thum offer a tuahmi kha tihin na si lai a timi kha a mak tuk dawh. Kan nih an si lo million pakhat kan pek lai hi. Robert nu million pakhat na um lai hi. David nu million pakhat dawh kan ṭhenh hna lai hi. Keimah nu zul u ti khi dawh si cu. Dollar million pakhat ca amak taktak khi si caw. kan hmuh balmi zong si lo, kan tongh balmi zong kha si lo le kha vialte kan chun mang i kan hei vei i kan ram dothlennak kong hna kan ruah tikah million pakhat hna kha van poh u sih law ti bantuk hna khi a ruatmi nan um cio lai. Kei zong ka ruat pah tawn cu caan caan ah cun khoi ong bali thu ning law a si ko ma ti tiang i ka ruah caan khi um pah tawn le ka hi chim duhnak cu kha kha Satan nih khan offer in pe sela free kha kan pek hna lai hi aw, million pakhat kan pek hna hi, asinain keimah he nan ṭangṭi lai cu, keimah sin an ṭang lai cu ti kha si. Kha bantuk tein khan vulei pumpi vialte zong kha a hmuhsak i vulei sunparnak vialte zong kha a hmuhsak i hi vialte hi kan pek dih lai, nangmah ta si lai, sinain ka hmai ah na khup nai bil lai ti kha condition pakhat te a chiahmi si. Din te na chim lai dah tiah ka ruah ka ka Satan nih mu kha asinain aw ka hmai ka hin na kun lai le cuti lawng cu na herhmi si. Thangpi zong kan chim lai lo hi, vulei theih zong kan chim lai lo, din tein kan chim lai hi. Khalawng kha nang man a tuah ding cu lai. A dang hi cu vulei pumpi vialte hi, vulei khi zoh hmanh khi khi khua le ram vialte khi zoh hna hmanh khi khi vialte khi nangmah ta a si dih lai ti. Bawipa nih a theih tuk i a duh lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thumkom Pathian a ṭhen kho hna lo i a muisam keng i a sermi tu kha a zuan hnawh hna Eden dum ah. A zuan hnawh hna le kan pi le kan pu hi i ṭhen bak an duh ve lo le si lo mei. Kan tluk le tluk khat, kan nun le nun khat ti bak a si rua tiah ka ruat le Adam hna hi kei cu vei ah kap khat le in cun ka upat ngai ko. Zeicahtiah cun Adam nih khan heh el seh law an nu lawng kha thi hnga le ani kha nung hnga le karlak ah har taktak in an um hnga ti khi a ka ruahter ngai. Cucaah cun an pahnih bak in ani cu a dolh hmanh dolh manh lo ti kha a hrom bak a phan ti si lo mu. A hrom a hung phanh hrawng ah khan Pathian nih khan a poh hna ti si ko kha caah khan Adam apple ti zong ah rak ti nak khi si le a sullam cu a sermi hna kha a zuan hnawh hna tikah a tei hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kaltak hna maw tiah cun a kaltak hna lo. Amin thangṭhat si ko seh. Kha zan lei ṭhiamṭhiam in khan Bawipa nih a kaltak nak hna lo hmelchunhnak kha a tuah ṭhiam i anmah te an i tuahmi thinghnah te pawl kha kaltak in tuphaw kha a ihter colh hna. Minung kan tuanbia chung vialte kha kha chungin khan ai tu pengmi khi kan si. Ai tu pengmi kan si. Kha caah khan Bawipa Jesuh Khrih chan zongah khan khakha ai peh ṭhiam. Vulei serka in minung a kan serka in ral an i tuknak, Satan nih ai timhmi cu i ṭhennak a tuah lengmang mi, tuahtermi thumkomh Pathian zong kha ṭhen hna ning tiah a rak i timh pengmi kha atu tiang zong hi a thlau lo kan theih ding cu. Satan hi a mak ve ning cu tactic dang a hmang lo cu, vision thar a nei lem lo si lo mei, mission thar zong a nei lem lo, a ṭhing te peng kha si le cute cu kan nih mihrut pawl nih hin kan i zumh lengmang le cute cu si. Zeicahtiah cun tactic thar a hmang lo anih cu. A ṭhing te Eden dum i a hmanmi te kha a van hman peng le cuti tein cun a kal peng. Le u le nau hna, nihin a zultu hna zong kha Bawipa nih a timi hna cu a hmuh ciami cu nanmah hi dawh an ṭhen te hna lai cu. Ka fale hna, ka hawile hna, nanmah hi an ṭhen te hna lai. Nannih cu cenghnge lak i thlahmi tuu bantuk nan si te lai. A phunphun in biaceihnak zong nan chuak lai i hehchet tiah tazan in cuai hna lai. Nanmah dantat le nanmah hrem kha Pathian rian ṭuan ko ah an i ruah caan tam tuk te lai ti. Nanmah hrem le nanmah thah le nawn kha Pathian rian ṭuan ah an ruah caan tam tuk te lai ti. Kha dirhmun te kha Peter te hna, Johan te hna kha, Thomas te hna kha an minung sining in cun khana pawl kha tuak hna hmanh u, ngatlai pawl dawh an si ko cu, khi cu hlan i ngunkhuai a khawlmi pawl dawh an si ko cu, Cu hlan i Simon Zealots hna kha phun ka ṭanh ngai a timi pa, phun ṭanh Simon ti an timi pa dawh a si ko cu. Judah Iscariot te hna kha. Cucaah cun pahlei nih a thim hna le pakhat a sung. Pahlei khat an tang. An tuanbia zoh tikah khan an teinak an i ṭhen kho lo. Satan nih a ṭhen kho hna lo ti a langhnak cu an pahlei khat ningin pahra kha martyr in an thi. Hleikhatnak Johan cu tartlung in a thi nain chiti in an kio le a thi kho lo. Cucaah cun Rom phung ah khan vei hnih i thah kha a um lo caah vei khat thah i a thi kho lomi kha cu vei ah an pek. Patmos tikulh ah an ṭhawlnak kha si. Efesa khua ah hin thawngṭha chim ti hlah. Na thawngṭha chimmi hi a nung. Cucaah cun kan duh lo. Mi a buaiter, mi lung a tuaiter. Cucaah cun Patmos tikulh ah an hlonh. Sihmanhsehlaw Patmos tikulh chungah dakaw biathlam cauk khi Bawipa nih a pek cu. Hallelujah. Biathlam cauk hna khi a sullam kan thei dih lo nain khuaruahhar a mak kho tuk cu. Hnulei thil vialte hmailei i kan ton lai dingmi vialte sunparnak Pathian sunparnak kan hei hrawm lai dingmi vialte ruah tikah khin nan tha tho cio lai tiah ka ruah ko. Cucaah cun kha pawl vialte dirhmun ah khan an i ṭhen lonak cu martyr in an Bawipa ca an thi. Hallelujah. Nihin tiang zong a si. Satan nih ral ngai i a kan tuahmi cu innchungkhar hi a si. Merit, nu le va sinak hi biapi te kan target pakhat ah a chiahmi si. Cacun atu nai ka relmi ah khan Bawipa hrimhrim nih a timi cu Pathian nih nu le pa a ser bak hna ti. Cun cu nu le pa cu a dang lawng in si loin hmunkhat ah an i fonh lai i pahnih kha pakhat an si lai ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asinain minung mit i kan hmuhmi cu minung pahnih peng kan si cu aw. Nu le va khi minung pahnih peng kan si sinain Pathian mit ah cun pakhat ah kan si. Thihnak nih dah ti lo nih cun kan ṭhen hlah seh a timi kha pakhat tein a kan hmuh peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ruang tampi ruangah asinain kan i ṭhen lengmang i hi zawn ah kan theih ding cu kan i ṭhennak paoh ah khin kan puṭhing kutneh cu ai tel ti cu kan fian a hau. Zeicah target ah a kan tuah pengmi si ti kha kan fian a hau. Hohmanh pumpak in ka chim lo. Asinain cucu nu le va dirhmun ahcun target in a kan tuahmi si. Cucaah cun nu le va dirhmun American a phanmi dirhmun American pawl siseh minak misen mirang vialte an buai biknak cu hi nu le va i pehtlaihnak innchungkhar i pehtlaihnak a si. Zeicahtiah cun Satan nih khan hihi target ah a kan chiah peng caah a si. Cucaah cun pakhatnak ah ka chim duhmi cu nu le va karlak ah hin pahnih an si ti lo pakhat an si tiah Bawipa mit i kan thih tiang a umnak ding ahcun i ṭhen lo kha si ko. Zeitluk i kan i sik zongah zeitluk i kan i el zongah tuzing zongah kan i si ko lai e tuzan zongah kan i si ko lai e nizan zongah kan i si ko lai e hmaisen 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 in kan i tuah ko lai nain kan philh lo ding cu i ṭhen lo ding si. Amen. I ngaihthiam bak ding si ko. A ka ngaithiam. Pa zong nih ka ngaithiam ti bak ding, nu zong nih ka ngaithiam ti bak ding kha Bawipa duhnak cu si ko. Cucaah cun kha dirhmun te kha Bawipa bia nih a kan ti. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh a ti. Cucaah cun zeidah a si bikar hmanthlak kan timi hmanthlak nganpi a chiahmi cu nu le va hi Satan nih biatak tein a ṭhuat hna lai i a den te hna lai i cucaah cun kha tuar khawhnak ding kha biatak tein ka tuarpi hna lai, ka ṭanpi hna lai, ka dirkamh hna lai, ka cawlcanghpi hna lai i Bawipa min in an thih tiang hrimhrim fek tein ka dirpi hna lai ti kha Bawipa nih ai seh chihmi zong si a min thangṭhat si ko seh. Cucaah nu le va hi a tlingmi kan si maw? Tling hlah ee. Nan nu zong kha zei a tling lai maw? Tling hlah nemmam. Nan pa zong kha a tling maw? Tling hlah ee. Ziah a tlin lai. Mitling lo lawng te kan si pinah pei kha a tling lo veve kha kan i fonh ciammam le kan i thei pah rua kan ti ko bu zong an zakhat ah panga hrawng lawng khi kan i thei le 95 cu kan van i um hnu in khin kan van i thei ciahmah kan van i thei ciahmah le a caan caan ah cun kan i si kan i ṭhia le kan i si le ah ka ruah ning bantuk na si lo kan ti le kha nih khan a phunphun in a kan tuai a kan tam le thin tawi i lak ahcun ah a dang tein um si i ṭhen si in ti le fiang te a langmi cu nai ṭhen zong ah khin a ṭhami na hmu hlei lai lo. A sual deuh mi kha na va hmuh lo ahcun a ṭhami um hlei lai lo. Zeicah? Mamawipa hi biakku nu nih cun na naupa si a ka ti le kan i lawhnak tam ngai rua. Cucaah cun a tling lomi veve kan si caah hin kan i sik kan i ṭhiat caan um lai, ceite kan i phomh caan zong a um kho men ko nain Bawipa nih a duhmi cu ṭhen hlah u ti kha si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asinain Satan a thiam ve ning cu hi hi si. Keimah ka ton bakmi mu. Kan rat ka hrawng ah tlawmpal te social service kan tuah i a mikip kha ka hei ton pah hna i pakhat nu cu tlangval a nei cu. Anih nu kan ti ko mi kha tlangval bak a nei. Keimah zong nih ka thei lo. An pa zong nih tuan ah thei lo. Zan chiar te hi a lawi le an i si peng. An pa kha he chet tiah sual a phawt peng. Cucu na tuah lo, kha na tuah lo, tin na rak ti lo, kha tin na ti lo, na fale cu tin ti lo, ti bantuk kha a tam tuk, a tam tuk. Keimah hmanh nih hin vei, vei li vei nga hrawng ka va fuh hna thla ka cam piak hna. Kan nih pastor ṭheo cu vei nan i daw lai hei ti khi si cu nan i daw lai ti pin hi kan chim thiam mi khi a um tuk ve lo le ti. Pathian bia si caah hin kha pin kha chap awk zong khi um lo i. Asinain Satan nih kha nu lungthin ah khan rian a ṭuan le tlangval dang a rak nei diam. Cahcun zan ṭim ah vei khat an pa nih a van ka chawnh le kan nu tlau ti si. Elaw kha zeitin thla ne a rian ṭuan na a lawi ti lo ti si le ka va kal le kan van dawi cu tlangval pa he an rak zam diam ko. Satan a fim ve ning cu khakha si a zer ve ning. Bawipa nih i ṭhen hlah u a timi kha phundang tein a ṭhen diam. Anmah pahnih lawng i sik lengmang kha cu e ka ṭhen kho hna lo ti kha theih le pakhat pa kha a van ratpi le pakhat pa tihi mui hlang tihi zoh ah an pa nak i a mui ai dawh deuhmi, a style deuhmi, a thiam deuhmi, a hngal deuhmi kha a van hruai ciamam le an lo ko. Rian hna an ṭuanṭi bei chap bei cu aw rian ṭuanṭi hna hi zeitindah si i naih tuk nak in khan kha hong chuak mi si le ka hei ruahmi cu Satan nih hin tactic a phun phun in pei a rak tuah hi ti kha. Cuti tikah nu lawng kha kan mawhchiat hna lo fe ei pa zong ka ton mi an um len cu ka chim dih lai lo chim ahcun tam tuk lai le ti. Pakhat pa cu aw nungak a nei ve ciammam le an nu kha a sik tuk ning hi khuaruah si atu bantuk te kha si ve. Satan tactic hi nu le cungah ai khat pa le cungah ai khat an tactic hman ning te cu sinain an nu nak i a mit ah ai dawh deuh mi kha a va lak cu a va lak cu an nu cu hong lawi tik poah a ka sik anih cu vai a ka zit muai ti khi si cu kha bantuk tete kha Kha bantuk i ṭhennak ahcun i fonh har tuk cang. Tuan i ka chimmi kha an pa kha ka hal le unau a zei si zongah nan nu hi ai chir te lai le kei ti cu ai chir te lai le hong kir seh law na ngaihthiam kho hnga maw ti. Kan Lai phung ahcun ngaihthiam awk cu a har tuk nain hi ka ram ahcun nangmah nih ngaithiam na ti ahcun kan ngaihthiam hnga ti. Keimah ka si hnga lo. Bawipa min in a si hnga i Bawipa bia ning tein i ṭhen hlah u ti caah hin na ngaihthiam ahcun ṭhen lo ah nan um te hnga. Kha kha vial kha si ko seh a tuanbia. Ka chim duhnak cu u le nau hna Pathian nih i ṭhen hlah u a timi ṭhen lo dingin nu le va a timi kha Satan ai hrolh taktak i tactic a phunphun a chuah ahcun innchungkhar ai ṭhen kho bak. I ṭhen hlah u a timi kha ai ṭhen kho bak. Cucu chungkhar lawng ah ma si? Si lo. Miphun zong ah si. Atu lio kan Chin miphun kan tonmi zong hi hi si. Nan Khrihfabu cio zong ah si lai. Kan Chin miphun zong ah si lai. Zumtu tampi lak zong ah si. Ṭhencheunak timi paohpaoh Satan nih a phunphun in a thokmi si. Zumtu le zumtu dirhmun in. American chaklei le thlanglei an rak i doh lio ah pastor an nei veve cu chaklei he thlanglei he an cammi cu an Pathian sinah a si cu thla an cammi kha. Abraham Lincoln kha an hal le kanmah thlacamnak hi Pathian nih a kan ngai deuh ko hnga lo maw? Kan nih hi a dik deuhmi kan si le ti kha si lo. Abraham nih a lehmi hna cu Abraham Lincoln nih a lehmi hna cu kanmah i kan cammi ruangah si lo. Kannih hi Pathian nih a duhmi lei ah kan ṭang ma ṭang lo ti tu hi kan zoh hau e a ti. Pathian lei ah a ṭangmi kan si maw chaklei pawl hi salzuatnak hi kan duh lo caah hin kan doh tiah Pathian lei a ṭangmi taktak kan si maw ti hi nifate in pastor pawl nih kan checkpi ko u an ti. Cute cu nihin ah hin kan miphun zong nih kan herhmi si. Kan Khrihfabu zong nih kan herhmi si, kan innchungkhar zong nih kan herhmi si. Satan hi ṭih ding cu si lo nain ralrin peng ding cu si. Peter nih a kan chimh ko cu ralring tein um u, lungfim tein um u. Nan ralpa khuachia hi Satan bantukin dawhawh seh awk kawl ah a chiandeih bantukin dawhawh seh awk kawl ah a vah cuahmah cu ti. Ai let cang ti nan hmu he maw biak Bible ca Satan hi a vak ti lo e ai din cang e a tha di tuk cang le ai din cang ti nan hmu ti maw? Hmu hlah, kan hmu rih lo. Cucaah cun kan hnulei kum thong hnih i Peter i a chimmi kha atu zong ah hin a si. Chiandeih seh bantukin a vak cuahmah. Hi miphun hi ka seh hna lai, hi Khrihfabu hi ka seh hna lai, hi innchungkhar hi ka seh hna lai ti hi Satan ai timhmi si. Zeitindah a kan seh lai ti cu amah kha va hal ko u. A tuahmi cu a fiang ko. Johan a ngan pahra he pahra Bawipa nih kan chim. An fir hna lai, an thah hna lai, an hrawh hna lai. Anih cu a hmanthlak he ai dang hlei lo cu. Sihmanhsehlaw cucu kan thei lo le amah kan sawm lengmang. Amah hi lam kan on lengmang nu le hna nih, amah hi kan on lengmang pa le hna nih, amah hi kan on lengmang hruaitu hna nih, amah hi kan on lengmang miphun hruaitu hna nih kan on lengmang cu. Satan hi hong kan uk tiah kan ti cu. Nangmah nih kan hruai, ai kan khuaruah har tuk cang hi, kan ti kho ti lo hi, nangmah tu nih ṭuanvo kan la ti hi kan sawm tawn. Nihin ah Bawipa nih a kan timi cu si lo. Zei bantuk harnak si zongah keimah sinin zaam hlah u ti. Hallelujah. Keimah nih kan umpi zungzal hna lai ti. A hmasa bik rian ka thok ka pei a rak ka tukforh cang cu. Vulei pumpi pei na co lai ti a rak ka ti cang cu. Zeizong vialte hi pei kan i hrawm lai le tiah a rak ka ti cang cu. Ka duh ti lo cu te. Keimah nih ka duh ti lomi kha nanmah zong nih duh herh lo ti. Na nupi kha a ṭha bik si ko vawlei cungah. Na vapa kha vawlei cungah a ṭha bik si. Kha pin ahohmanh an um ti lo. Na zumtu hawi na u na nau kha a ṭha bik an si. Kha pin ah dang an um ti lo. Donghnak ah kanmah chung tong tlawmte ka chim lai. Ka upa bik hi Buddhist nu a ṭhi Buddhist ah a lut. Kum sau tuk thla kan campiak. 2013 ah a kan thih tak. Ka pa nih a timi cu thla kan campiak peng i ka fapa upa bik zong na si. Keimah ka duh ning ahcun keimah rian chawngtu na si lai tiah ka ti i sihmanhsehlaw nihin tiang ah cun nai thleng lo. Ka pa cu 2000 ah a thi le 2000 a thih hlan ah a chimmi si, ca a kuatmi si. Ka thih hlan ti ah hin van i thleng ta law ti hi ka ka thlacamnak bak si ko a ti. Ka hi zumhmi cu 2013 a thih ah khan hika han sa thleng ho in voi ah to zong an kan topi le tampi. Ka hi ruahmi cu zei thla lawh hnga aw ka upa hi Rengkun kum lio ah khan cun a strong ngai Buddhist lei ah. Sihmanhsehlaw ka kal hnu ah hin zeidah a lawh hnga? Zeital zeital a thinlung ah Pathian nih bia chimhnak a um hnga maw ti khi a hei ka ruahter. Kha pin kha ka ruah khawhmi zong um ti lo. A dongh tiang hrimhrim in thla kan cam ve ko i kan ap ve ko i cu i ai thleng kho lomi kha donghnak ah cun thihnak zong te an phanh ve ko lai ti khi a ka ruahter ngai. Ka chuahpi ka u sinain Pathian a zum taktak ma zum taktak lo ti hi atu tiang zong hi kai fiang kho lo. Amah caah hin ka lung a fak. Amah caah hin ka fiang lo. Nihin ah hin cu nih cun zeidah a kan chimh? Keimah zong a ka chimh i nangmah zong hi an chimh ve. A caan um chung cu Pathian sinah hehchet tiah kan u kan nau hna zong siah miphun in kan u kan nau hna zong taksa in kan u kan nau hna zong Khrihfabu i kan u kan nau hna zong nu le va zong Pathian hmaika kan i appiak le thla kan i campiak cu a biapi tuk. Kanmah lila zong kan i ralrin ve i Satan nih a kan hmanmi kan si sual maw? Satan kut hna kan tla sual maw? Hehchet tiah kan nupi le kan siknak hna cu nungak dawh deuh kan rak hmuh ruang hna a si maw? Asiloah kan vapa hehchet tiah kan mawhchiat lengmang mi cu khika ah tlangval ṭha deuh kan hmuh ruang hna a si maw ti hi kanmah zumtu hrimhrim nih kan i theih ve hrimhrim a hau. Cucu pumkhat si hna seh a kan timi a muru pakhat cu a si tiah ka ruah. Bawipa nih hin a rak ton cang te. Thumkomh Pathian an sinak in khencheu ding kha pei Satan nih ai timh le a sungh cu. Sungh caah khan a muisam kengmi nangmah le keimah kha a kan dawi peng. Hehchet tiah nihin tiang zong a kan dawinak hi si. Pumkhat kan si khawhnak ding ahcun amah hin i seng bak ko sih. Amah ah hin khuai sengseng in i seng bak ko sih law amah hmaika tu hin kun ko sih. Nu le va hna nan i sik sawhsawh ruang khan ṭhen le cheu hna kha maw ruat citcet lai ci. A herh lo. Phing ko i nan i sik nan i ṭhiat zongah a poi lo, a thaizing ah i ngaithiam u. Kan Chin society ah ṭhen cheu dawh tam tuk hi ah. Herh lo. Pathian duh lomi si. Miphun zong ah siseh, Khrihfabu zong ah siseh, kan i ralrin bak hau. Cucu tuzaan kan chim khawhmi seh, kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.